Já viernes 3 de October, Bonaire tapay-sera conocido a sensación de día. Pa promebiana Bonaire, Bulería. Bon Fiesta Under Construction Edition. No vengo contaminado. Terracotta Ranch Lotte Party Venue di Aruba Bulería featuring Ritmo Real y DJ Marvin supported by MC Oz for the Holanda. Bon Fiesta. Early bird tickets ta $20. Después $25. Obtenible na I Love Bonaire, gas station na Rincon, Bonaco, Mr. Cook, Sisi y Marvin. VIP single ta $50. Kuta inclui un free drink y finger food. Y VIP table ta $250 basari ba 4 persona. Kuta inclui un premium bottle y finger food. Pa VIP ama siya ta siyang 1049. Ya viernes 3 de October, Terracotta Ranch. Bonaire te será conocido a sensación de día. Bulería. Bon Fiesta. Dress Code Sexy Constructors. Powered by Polar, Elite Productions, DL Music Lab, Hillside, iProd, Bulería, Comfort Apartments, and Biba Events.